les pèlerins de la dune, les pins aux verts cheveux, aux sandales d'or et de cuivre, un par un, deux par deux, droit devant eux, s'en vont comme ivres. Ivres de soleil et de vent, les bras tendus, penchés souvent, tant le vent du large les pousse, tant le soleil mord jusqu'au sang, la dune rousse. Les pins s'en vont, chargés d'encens, d'or et de myrrhe, vers là-bas, vers des pays qu'on ne sait pas, tendant les bras. Les pins s'en vont dans un bruit d'ailes, un bruit de pas, un bruit de voix surnaturelle. Je les entends, je les entends. À pas léger, la forêt suit, comme un troupeau suit le berger. À voix basse, bouche fermée, comme les chanteurs de l'Ukraine, l'océan dit ses peines. La dernière roule, calmée, phrase et des phrases des étoffes qu'elle traîne. Et le vent joue à l'imiter dans les remous des pins en marche. Ô patriarche, vers pèlerin des sables roux, pèlerin vers je ne sais où, c'est bien vous qui marchez, c'est vous qui faites sous mes orteils nus frémir la dune. Le soir tombe, et peut-être ici, a-t-on rêvé, mouillé de lune, de soir mauve, gris pâle aussi, et diaphane, de vos soirs, puis vu de chavane. Moi, j'ai vu des pins, un par un, devenir bleus, devenir bruns. Je les ai vus, fouettés d'embrun, disloqués par le vent sauvage, et conduisant toujours, toujours, le même long pèlerinage. Hallucinés, aveugles, sourds, je les ai vus en Don Quichotte, je les ai vus en Juif errant, chauve, bossu, manchot, branlant, ombre chinoise de la côte. Et derrière, j'ai vu pressés, comme les moutons de la fable, d'autres pins, tous les pins blessés, cramponnés aux pentes de sable. Dans les pots d'argile saignaient leur sève épaisse, goutte à goutte. Les premiers pins suivaient leur route. Moi seul les accompagnais. Vers quelle Espagne de miracle? Vers quelle Sierra? Quel château? Quel tabernacle? Non, ne me dites pas tout haut l'histoire des pins de la dune, l'histoire vraie en quatre mots, puisque je vois au clair de lune, au clair de soleil, verte ou brune, marcher la forêt devant moi. Puisque c'est vrai, lorsque j'y crois.